erioed 'di neud hyn o blaen? Dwi'n gwisgo sane a mae'r llawr yn llithrig. Woohoo! Dwi'n llithro'n bell! Ond pam? Wel, does dim carped, felly does dim byd yn rhwbio rhwng fy nhraed a'r llawr. Felly dwi'n llithro'n hawdd. Croeso i Waw! Llond lle o hwyl ac i esbri yw gael da fi, da ti, da ni. Wawi, awi, wawi, wawi, waw. Waw! Mae'r haul a'r sêr yn sgleinio, a'r eira oer yn syrthio. Wawi, awi, wawi, wawi, waw. Waw! Y gwynt sy'n chwythu, y glaw sy'n ein gwlychu, i gyd yn wawi, awi, wawi, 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 waw. Waw! Mae popeth sy'n ein byd ni, pob cynffon, pawen, pry, yn wawi, awi, wawi, wawi, waw. Waw! Criw, waw! Helo! Hei, Awi! Ydych chi 'di bod ar feic o'r blaen neu ar fws? Fi wedi! Fi 'di bod ar bws a fi 'di bod ar beic. Do? Wel, i chi gyd wedi defnyddio olwynion. Olwynion yw un o'r dyfeisiadau mwyaf anhygoel erioed. Mae olwynion yn neud i bethau symud yn haws ac yn gynt. Ond, mae rhywbeth arall yn gallu digwydd. Rhywbeth o'r enw ffrithiant. Ffrithiant! Ha! Mae'n sbort dweud y gair 'na. Triwch chi e! Ffrithiant, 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 ffrithiant. Da iawn chi! Ffrithiant. Ffrithiant. A mae ffrithiant yn digwydd pan fod dau beth yn rwbio yn erbyn i gilydd. A mae ffrithiant yn neud i bethau arafu a stopio. Ah. Mae olwynion beic yn troi rownd a rownd a rownd, ond odyn nhw'n troi am byth? Na. Na. Na, maen nhw byth yn gallu troi am byth. Be sy'n digwydd pan 'yn ni'n gwasgu'r brêc? Mae'n stopio. Yn union, mae'r beic yn stopio. Muskan, alla i ofyn i ti wthio'r beic a gwasgu'r brêc i ni os gweli di'n dda? Na fe. Be ddigwyddodd pan nath Muskan wasgu'r brêc? Oedd e'n stopio'n syth. Do. Pan mae Muskan yn gwasgu'r brêc, mae rhywbeth yn rwbio yn erbyn yr olwyn. A mae hwnna yn creu ffrithiant. A ffrithiant sydd yn arafu'r olwyn a neud i'r beic stopio. Waw! Heb ffrithiant, bydde'r olwynion yn troi a throi a throi! Iawn te, gewn ni gyd dro'n beicio wedyn, ond gynta, drychwch ar hyn. Mae gen i droellwr fan hyn. O, ond dyw e ddim yn troi am hir iawn. Mae fe'n arafu ac yn stopio bron yn syth. Nawr, eich tro chi. O, drychwch! Maen nhw'n dal i droelli. Ond pam? Oherwydd ti efo tywel, ond ni, o'n ni ddim, ni efo just rhywbeth yn syth. Ti efo rhywbeth yn wonky lonky. Wel, yn union. Mm. Mae rhai chi yn troi am amser hir achos bod dim llawer o ffrithiant rhwng y bwrdd a'ch teganau chi. Ond mae'r lliain yma yn meddwl bod y tegan yn rwbio lot yn erbyn y lliain, sy'n creu lot o ffrithiant. Felly mae'n arafu ac yn stopio yn gynt. Felly mae yna llai o ffrithiant ar y bwrdd? Ie, yeah, dyna ti. Mae llawer, llawer llai o ffrithiant ar y bwrdd, felly mae rei chi yn dal i droelli. Waw! pwysau o gwmpas yr ymyl, mae'r tin yma'n cael hi'n anoddach i ddechrau troelli. Ond gyda'r pwysau yn y canol, mae'n haws i'r tin droelli. Ac mae'n ennill y ras. Waw! Waw! Iawn te, amser beicio! Yay! Osian, cer di ar y beic gynta. Gwyliwch. Mae olwyn gefn y beic wedi cysylltu gyda'r drwm yma. Beicio. A drychwch, mae tu fewn y drwm yn troi. Ti'n moyn dechrau? Ti'n moyn cymryd paent? Dyna ni, a stop. A gwyliwch beth sy'n digwydd i'r paent. A spread y mas. Ydy. A lliw arall nawr. Wow! Waw! Na fe? Gallu rhoi bach o gwyn. Fi byth Ocê. wedi rhoi lliw fel yna o'r blaen. Da Mae iawn. hwnna edrych yn actually neis. Mae'n edrych fel hypno ring. Beicio'n dda Mae'n fan'na. edrych fel... Oce, un bach ola. Mae'n edrych fel Paid rhoi lolly. gormod Mae'n neu edrych fydd fel yn- lolly. Lolly pop. Ydy ma fe? Mae'n stop! Fe gen i weld sut mae'r llun yn edrych. Ww, pert! Achos bod e'n troi, mae'r paent yn gwasgaru A mae mas. purple wedi mynd fyna, wedi creu mwy sugar. Yn union. Fe nes i creu olwyn sugar. Mae rhaid pedlo'n gyflym, gyflym. Woo! Mynd â fe fel- Dim gormod. Na fe. Waw, edrych ar y cylchoedd na. Mae hyn yn ymarfer cwrs da. Ydy, ma fe, mae'n gwaith caled. Wow, hwna hw. Honestly, fi angen wy yn y canol. Mae hwnna'n edrych yn bert. Ooh. Na fe? Oce, newn ni stop y seiclo nawr a gen i weld y llun. Wow. Beth ti wedi dweud? Mae'n edrych fel llaw. Ma fe, mae'n edrych fel dwy law fel hyn. Iawn, bant y ti nawr. Ww, oedd hwnna'n bert. Wow. Nath y cylch bach yn y canol. Oh. Nech yn mynd mwy. Ooh. Woo! Ah. Dal e lan yn uchel i ni, Osian. Ww. Dal e lan yn uchel na fe. Oce, na digon, na digon. Dal yn sbina. Mae'n edrych bach yn neis. Woo! Ti'n hoffi beicio a ti'n hoffi beicio i'r ysgol. Dal yn uwch, dal yn uwch. Waw. Nes i ddefnyddio oren, porffor a melyn. Waw! Yeah! Waw! Ffrithiant! Yeah! Ffrithiant! Y trên ar y trac! Ffrithiant! Clickety clac! Ffrithiant ar y cae gwlyb yn y gaeaf! Ffrithiant! Fel grym bach yn gweiddi hei Ffrithiant! Ww, Ffrithiant! Y trên ar y trac! Ffrithiant! Yeah! Clickety clac! Ffrithiant! Yeah! Waw! Dwi eisiau bach o awyr iach. Neu, awy iach. Ein byd sy'n troi bob dydd bob awr i ddarganfod ei hyd awn am antur nawr! Wow! Be sy fan hyn? Oh! Drychwch ar y trên bach! Oh, ble ath e? Oh, cofe! Y trên bach coch! Fi'n mynd i ddal y trên! Dewch! Sŵn olwynion y trên yn rolio ar y trac yw hwnna. Clickety-clack, clickety-clack, trên ar y trac. Waw, nes i joio mynd ar y trên bach 'na. A drychwch ar y trên bach bach 'ma! Choo-choo! A'r trên bach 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 'ma. Os oes 'da rhywbeth olwynion, mae fe'n rholio ar hyd y llawr. Ond, beth y'ch chi'n meddwl sy'n digwydd heb olwynion? A fydd e'n rolio? Na! Mae fe'n llithro, a dyw e ddim yn mynd yn bell iawn. Dwi'n gorfod dal i wthio fe i gael ei symud. Mae rhywbeth yn stopio fe rhag symud yn hawdd ar hyd y llawr. Rhywbeth o'r enw ffrithiant. Ffrith-iant. Ha! Fi yn licio'r gair 'na. Mae ffrithiant fel grym bach sy'n dweud hei! Araf! Mae fe'n digwydd pan mae dau beth yn rhwbio yn erbyn ei gilydd. Os oes gan rhywbeth olwynion, mae llai o rwbio a llai o ffrithiant, felly mae'n symud yn haws. Reit, fi ddim 'di gwisgo fel gyrrwr trên am ddim rheswm. Ffrithiant! Yeah! Ffrithiant! Y trên ar y trac! Ffrithiant! Clickety clac! Ffrithiant ar y cae gwlyb yn y gaeaf! Ffrithiant! Fel grym bach yn gweiddi hei araf! Ww! Ffrithiant! Y trên ar y trac! Ffrithiant! Yeah! Clickety clac! Ffrithiant! Yeah! Waw! Ydych chi'n hoffi fy nghar bach i? Dwi'n mynd i wneud iddo fe symud er fod yr olwynion ddim yn troi. A gallwch chi wneud hwn gatre hefyd gydag oedolyn. Yr oll fydd angen arnoch chi yw papur, pen ffelt, clip papur, siswrn, pen ffelt lliw a magned. Dwi'n defnyddio hwn, ond allwch chi ddefnyddio un o'r oergell falle. Dwi'n mynd i liwio'r car yn oren, fel fy nghrys T. Dyna ni. Nesa, dwi am roed clip papur ar gefn y car. Fel hyn. Dwi wedi gwneud llun o drac rasio fan hyn, ond gallwch chi dynnu llun be bynnag i chi eisiau fel blodau neu goed. Rhowch y car ar ben y papur. Bydd angen magned eitha cryf arnoch chi. A drychwch! Waw! Mae'r car yn symud! A dwi ddim yn ei gyffwrdd e! Fiwm! Rownd y gornel, away! A stop! Waw! Ond sut mae'r car yn symud? Wel, mae'r clip papur wedi wneud o fetel, ac mae'r magned yn gallu ei symud drwy'r papur. Ydych chi'n gallu gweld y magned? Na. Dyna sut mae'n edrych fel hyd a lledrith, ond mewn gwirionedd, mae'n wyddoniaeth. Waw! Wow, hula hoop! Yn dodd e'n waw? waw gweld sut oedd ffrithiant yn arafu pethau lawr a sut oedd olwynion yn rholio a throi. Beth i chi'n feddwl, wowies? Waw! Llond lle o hwyl ac i esbri yw gael David a ti da ni. Wawi, awi, wawi, wawi, waw. Waw! Mae'r haul a'r sêr yn sgleinio a'r eira oer yn syrthio. Wawi, awi, wawi, wawi, waw. Waw! Y gwynt sy'n chwythu, y glaw sy'n ei glychu, i gyd yn wawi, awi, wawi, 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 waw. Waw! Mae popeth sy'n ein byd ni, pob cynffon, pawen, plu, yn wawi, awi, wawi, wawi, waw.